Volongkom Aji Pathu Aklom along kapadoponji Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kulat kachobidunji atum kulat along raki ahormu mate hor jorlongle pusi sengmei rabang atum pen pachinipon. Methang Karbi ajutang jubat ansose keraikom lapen kangthurponji aphan akemang pen Karbi Anglong ahavar tin along setame aningkanvang ta Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talonponbomlo. Lason thakthaksi Langpher KCS Havar Amei ahin pen tame non kevangji Phre niphai 13, 14 lapen 15 nithom apharman panongponsi Volongkom Aji Pathu Aklom along ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonponji aphansi kachesik chedang tame tangkailo. Nithom apharman katalonponji bangso ajai mek ingsamjin lapen alir alon pen kapachunpon thekji aphan pura kedamtang Phre niphai 11 arni volunteers akorte atum mate sengmei rabang atum pherangke atum athengno kapangdakpon atengke methang Karbi ajutang jubat aphan ardi chipiponsi anuttin abangphu bangphi atum pusetame methang apindeng sumpot chingthang pen katalon along khlam along nangkedunji aphansi kachiningri padopon. Lason thakthaksi halapu katalon along khlam along kulat nangkachobidunji atum anta kulat along raki ahormu mate hor kejorponpedetji aphan ta alanglitum kachiningri padopon. Pining ingdeng 29 Havar Riso Nimso Rong Aje Volongkom Aji Pathu Aklom along kepadopon labangso Riso Nimso Rong Aje along nelitum aphan sengmei rabang mate volunteers arpu nangpekponlo, nelitum KSA Volongkom Aji Head Branch aphan. Lasi nelitum Volongkom Aji KSA Head Branch pen kadokave solangdo Karbi aphan sitame kachiningri kangtung ke lalo. Nanglitum sitame labangso Riso Nimso Rong Aje along nini mate nithom 13, 14 lapen 15 kepadopon along kadokave sitame alir acham nangkepidunji aphansi nanglitum aphan kadokave aphansi chiningrilo. Lasi labangso Rong Aje along ilitum sitame kenangsotlo, athe ilitum pindeng sumpot ilitum arnivang kechingthangthe sitame la nithom ilitum labangso arong aje along ilitum methang Karbi apindeng sumpot pinso mate so-arlo lapen sopinso atum sitame methang methang apindeng sumpot chingthang pensi labangso arong aje along alir acham nangpidunpo pusi neli chiningri ponlo. Volongkom Aji pen Belson Terang, Karbi Anglong Live.